Mulihamu harajoni debata, Rab dohot hati gorana, tambah hono nama ondeng Tuhanmu. Haleluya, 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 haleluya. Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di kita imana tersurat di Matius bidu onom ayat 30. Saya jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungita bahonon na dusudi aka odeng tuhamuna ima sahatna. Harajau ni debata molo tahatai tersingot tu harajau ni debata dada soal inganan. Alai harajau ni debata ima Yesus Kristus sadiri. Di haroro ni Yesus tu portibion nunga roh harajau ni debata. Siani taida bahwa harajau ni debata di dia diberitahon hata di debata. Di sido harajau ni debata. Adorang soho pandemik dopena. Saya tapatu pada pertanyaan PHD marhiti-hiti nan tatap muka. Sonari di parbisuki debata do. Boy, patu pahon renungan, patu pahon aga ulaun di huria marhiti-hiti teknologi. Di si adong do harajaon ni debata. Alani harajaon ni debata di dia hita manggulahon nadinggan, di dia hita mabegi hata di debata. Di sido harajaon ni debata. Siani didok hata ni debata jumulu malului hamu harajaon ni debata. Namar lapatan saluhut nguluta pikirata tikita mangalehon parsobota tu debata. Salinari saluhut nguluta tikita mangalehon dirita mabigi hatane debata. Karena itu jangan biarkan sisa waktumu satu hari ini terbuang, atau sisa-sisa waktumu saja hanya mendengarkan firman Tuhan, tapi benar-benar menyediakan waktu untuk mendengarkan firman Tuhan. Di sido harajau ni debata. Marhiti-hiti hatan ni debata lam margugu hita madelani nguluan. Marhiti-hiti hatan ni debata di sido roh hadoh pikirat talam sehat. Mulu roh hadoh pikirat ta sehat, tindakan tapi sehat. Alai mulu roh hadoh pikirat ta nunga, orang sehat, tindakan tapi orang sehat. Alani perjulu sehali didok, lului maharajan ni dewata, lului mahata ni dewata. Itu na mempengaruhi saluhutna organ tubuh ta, dohot tindakan ta. Dungi didok hati goran. Tentu di bahasa Indonesia didok kebenaran. Kebenaran namar lapatan ima parsobota tu debata. Napa dua hon didok si Matius dison bagaimana kebenaran itu manusia untuk mengucap syukur. Alana jamita didolok don na parjulu sali di ayat 25 diajari Yesus asa unang kuatir jolmai. Na patuluhon bagaimana manusia untuk saling berbagi satu sama lain. Mengucap syukur dan berbagi terutama di masa pandemik ini. Manusia tidak pernah bisa hidup sendiri ya menginang saudara-saudari yang dikasih Tuhan Yesus. Manusia membutuhkan orang lain. Bahkan ketika kita mati, kita membutuhkan orang lain untuk mengangkat peti mayat kita. Alanido HP harajaon di debata dihisi hita ditiki patu pahon pangurupion.
menanyakan agak dongata di masa nih pandemi kon. Bagaimana kita bersyukur Tuhan berikan kita makanan dan minuman. Alani didok di Sada Korin 10 ayat 30 ope namangan na minum hamu bahen hamu mai pasangap dewata. Diajari do kita HP ketika kita makan atau minum juga menghormati Tuhan. Karena apa? Karena ada rasa syukur di dalam diri kita. Ala bolo jolmai pepa lobihu namangani mamakor sahito bayi sarana kolesterol gula do takalan nasi. Alani do ketika kita makan kita harus berani mengatakan cukup. Dang ditik kita busi panganoni tak habis lomota. Tapi kita bisa katakan cukup. Asa di situ di dokter tahun maka semuanya itu akan ditambahkan kepada nomor lapatan mulut dalului HP debata mulut dalului HP hadamion jala ulu hita patu pahon hadamion pangurupion di situ lehonon ni debata ahana taha perlukon di ngulut tasikano pari alani talului mahatani debata jala tok kita madok moliate di saluhut akan ngulut tam. Amin martangi yang mahita. Ajari kami ali Tuhan manduk moliate dia kangulu nami. Jala betul-betul hulya kami roh hadoh tiki nami. Martangi yang tuho. Terlumu biali Tuhan di masa ni pandemi kon. Dia kami nasihat. Toktong ali Tuhan. Lehon di kami bisuk asa patuh kami itu pamaret tanami. Nang songoni ali Tuhan dia karuas nih huriam. Nah isolasi mandiri. Nah dirawat di rumah sakit. Asiroham Tuhan. Marhite-hite tangamu nalaboki. Jama pamatang nasida. Jama ali Tuhan obat na pinangan na. Asa hatop makorhon hahi pasut tu nasida. Nang songoni pihak rumah sakit. Pihak nakes. Toktong Tuhan jagai nasida. Lehon kekebalan tubuh nasida oleh Tuhan. Ala nasida garda terdepan. Laho mangalehon hai pason. Dia kasaluhut. Joloma namar sahid. Langsung ini aparat keamanan Tuhan. Asiroham pergugui nasida. Asa toktong gabe. Aparat na humanis. Tuaka rakyat Indonesia. Mulu patu pahon naka pengamanan nasida di PPKM daruraton. Tuhan martangia kami tusaluhut Tuhan nah menghadapi kematian dia ke keluarga ni nasida alani pandemi kon. Gudang namar habot ni roha. Gudang ali Tuhan natu matangis. Apuli nasida Tuhan. Jala martangia kami Tuhan, ajari kami, asa tungtung boy kami hidup berdampingan dohot COVID-19. Ali dewata nami Tuhan nami, pulih kamali Tuhan, negara namion, asi maroha mali Tuhan. On matangiang nami, marhiti Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin asini rohani Tuhan Yesus Kristus, do tolong ni rohani dewata ama. Tot persoalan itu di Purwadia ima madongani hita. Amin.